Dyma Sarah a'i merch Hannah. Mae ei gŵr Dave wedi bod yn ei rheoli drwy orfodaeth. Yn rhy ofnus i fynd adref, dechreuodd gysgu ar lawr ei ffrindiau. Aeth pethau'n anodd. Doedd dim mwy o opsiynau ganddi. Ond beth bethau hi wedi cael help yn gynt? Pan welodd Sarah nad oedd hi'n gallu mynd adref, cysylltodd â Shelter Cymru i gael cymorth a chyngor. Mae llawer o lwybrau i ddigartrefedd. Dyw hi byth yn rhy gynnar i gael help. Cysylltwch â Shelter Cymru heddiw.